Roman Suşçenko Frenkistannıñ yañı prezidenti Emmanuel Makronğa muracaat etip, ondan azat etilmesine yardım soradı. Mektüpni jurnalist bugün advokat Mar Feyginge berdi. Frenkistannıñ birinci hanımı Brijit Makronğa aynı ricasınen mabüsniñ qadını Anjelika Suşçenko muracaat etti. Feygin öz Twitter saifesinde yazğanı kibi, Putinniñ Paristeki ziyareti vaqtında bir gumanitar adım atılacağını, yani Suşçenkonıñ azat etilecegini bekley. Roman Suşçenko sentâbr otuzında Moskvada tutulğan edi. Onı casuslıqta qabaatlaylar. 2010 senesinden o Frenkistanda Ukrinformnıñ şahsiy mühbiri olaraq çalışqan edi. Jurnalistni zenaatdaşlarınıñ fikrine köre, onıñ ihtisasiy faaliyeti sebebinden tutalar. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Pariske Versalde Birinci Pötrge bağışlanğan sergide iştirak etmek içün mayısnıñ 29-ında baracaq. Beklenilgeni kibi, ziyareti vaqtında Putin ilk sefer Makronnen körüşecek.